Check the mic and make sure it sound right, boys. Svi. Fair enough. Mogućnosti veliki. Svi. Šta je šta? Ne, predužem, svi. To su ove žute svetiljke kroz evropske zvezdice koje imaju na njihovo zname. Zname. Šta je šta? Samo se kreće gori odmah ste dole, toliko je. No matter what. Kako vi zovete ova vlađavinja prava, ova rule of law, melem na ranu, demokratizaciju, ova sloboda govora, kako vi zovete ova sloboda sveopšte opštenje, šta je šta, slobode čovjekova prava, ova opštenje koje građani koriste, ova who cares? Fair enough. Ne deka ne ima puno osjećaja ovdje. Ne deka ne za svađa i problema ne vodi nas nikud. Teško je svađati se sa Zoran Zaev. To je rizično. Who cares? I engleskom? Ili kineskom? Who cares? Jezik je da se bolje razumimo. Who cares? Na kraju možda popričamo i engleskom ili kineskom. Mogućnosti veliki. Zbor mora biti zbor. Svi. Bleskavi primjer. Svi. Osjećaj odličan kad jedno drugome pomaže. Zbor. Kad razume jednom drugome. Svi. Pa napravi skaljilo da si jedan pokrene više. Svi. I kad to postoji, sada treba samo da spojimo i da otvorimo sve mogućnosti koje spajanje donosi, odnosno povežavanje. Potočno reći. Svi. Ali mora da ima kraj. Da se zna kad završava.